mayor orgullo, por la razón por la que yo no me siento solo, por la que me siento muy lleno de todo, pues es mi hijo. Es un niño súper deportista. Nos gustan muchas cosas que compartimos juntos, ¿no? Y es mi adoración. ¡Ey, cachorro! ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Soy tu papá, güey. ¿Cómo estás, mijo? Soy Roberto Palazuelos Jr. y me dicen el Diamante Blanco. ¿Todo bien? ¿Listo para bucear? Sí. ¿Eh? Órale, vamos a darle. Me peiné por ti porque últimamente me molesto. Pues sí, con el oye, pelo. Pues es que corte de pelo te hacen a ti, oye. Mi papá me molesta mucho con el pelo porque no le gusta esta parte de acá. Robertito, de repente lo tengo que poner en orden, ¿no? Sabes, se le sale la cadena, pero pues así es él. Buenos días, Pepe. Lo que sí es que las listas de música que traen estos güeyes están terribles, güey. No tienes una mejor, van a decir que hubo música de naco, güey. Roberto es muy, como muy temperamental. O sea, sí sabe lo que está haciendo, pero no se fija como de las repercusiones. Y Robertito es como más centrado. Disfruto mucho viajar con él y estar con él porque casi siempre está de buenas y... Es muy chistoso. No, el mar se ve que está súper bonito hoy, ¿eh? Mucha gente piensa que soy muy mamón y que me gustan mucho los lujos, pero si tú a mí me pones el hotel más lujoso o me pones una playa desierta, me voy a la naturaleza. Nature. ¡Buen viaje! Yo no veo nada de sargazo. Ve nomás qué belleza de mar. Vamos a bucear. Mi hijo bucea desde muy chiquito. Soy buzo certificado hace un año y medio. Se aventó su primer tanque creo que a los 7 años. La verdad me gusta mucho bucear y lo disfruto mucho. ¿Tú sabes lo que quiere decir Cancún en maya? ¿Otra vez la pregunta? Pero no me acuerdo. Cancún es nido de víboras. Ah. ¿Sabes lo que quiere decir Tulum? ¿Me lo repites? No. Tulum quiere decir ciudad amurallada. Me siento un poco mareado. Yo creo que en cualquier momento voy a sacar el desayuno. Pero tú sabes que no es el verdadero nombre de Tulum. El verdadero nombre de Tulum para los mayas en el periodo postclásico era Samá. Estoy aquí a punto de sacar todo. ¿Qué quiere decir Samá? Ciudad donde nace el sol. Ah, qué padre, sí.